Anui ruage, mi ge de, tahan runne ringbak ne lei. Zai anui ruage, mi ge de, pahang runne pa sai ra lei. Sang lakbe ge, anui dage kesiak wang ra, leine nang ne tei ge lau. Anui suibe nai, neibe ne tâtew ra du nang kecheu ai bam lau. Anui gu truck parking bam hangge, tenchi ze bam de lei. Social work tew ze bam de lei. Sing, kesin ro ze lamui de lei. Ai, so ne pro de mi. Ring te de lei. Ring te de lei. Oi ne. Puinam ni renchi ko ramme la da ni. Ui, so hang da. Sorry la, la ko re la. Na. So ma re la. Ze, chuna sing. Ai, tâtew ge teilung rang ge sing. Ze lu ze bam de lei. Tata ne pung de lei, ni gu. De lei. Na sing pau hang de lei na. Tamenglong bazar de lei ze. Church ngau la da. Ze, pa te tak ni. Cement pung ke dai la de. Namai 2nd April 2022. Namai lei ze, tak si tew lam lei. Mission teime tei. Ngai pui nung ramme. Miren chili bang ne, tu si la da. Atem di hang bang ne, tu supply tew de lei. Ai, miren si kang da ni. Koi di si la lei. Koi ne, tu kedi, kedi pau la de ni. Koi nung ramme. Aize ni gu truck parking bam mang tew ze bam lei. Lang supat da. Aige ni gu truck kai ra bam mang ni ni.